Hei le kazauhna soft skills twna sa bammei, aniu tuang leader nunc guay rui nangniw khou salou du nina sa bammei rambaihmei hamh e tiki, this is interpersonal relation. Nangniw tuang values le kazauh la twna, how do you interact with one of you as a society ni? Mei tei theories peyna nai tiki mei tei gayna salak khe. Number one khou communication skills. Communication skill hei nangniw kachu pui ganv khou than thiak thiakna sa pat khang, articulate sw thay khang karamhmei twmei hei thukmei the. Nangniw interview sw ta pui ganv khou, ganv khat ta kachu pui ganv khou, nang tuang proposal khat kasiam thau pui ganv khou, MLA ta la sa pui ganv khou, nang president ta la sa ta pui ganv khou, you know how to articulate your idea. Ni, nang lat tei zun zunna nang lungning khou kakhan bammei tei sa pat thay khang sw khang. Kumla twna ganv khat rui samei king thaymei, mei kanei hei communication tuang thukmei the. Aniu hei kadadak thu lat peyna sa thay ke king thay mak tuang. Ganv khat rui sa rap tei sa pat khanana, sa pat khanana, ningtingmei nunc ram thaymei nunc thu king rey na, king mang mang la twna sa pat dat pui ganv khou sa ting ding ding pat dat tuang si, articulate sw thay tuang doi. Kumna lat sa pui ganv khou hei filler words twna, kumna, kumna, kumna tu kummei, tiki, tiki, tiki tu kummei, twmei za tei sw mak khang sw doi. English sa dat tini, light, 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 you know, you know, you know. What I mean, what I mean, what I mean, I mean, I mean, lou ni. Filler words kummei zat kagaymei guay tei kagay tuang hamh mak khe dai. Lat kachumei ganv khou sanimei lat tei zun dap suak dik, zun dap suak dik, articulate sw thaymei, mei tei communication skills, mei tei thukmei, nangniw nai khang karam nimei thi doi. Taw ruina sada bam khang kage naimei the. Kaneimei khou critical thinking. Aniu hei gay thu, tribalmei aniu, sai sam sai tei Zeliangrongmei guay hei easy going swmaimei za tei aniu hei doi. Aniu hei kum ti luai, kum ti luai twmei za tei aniu ha. Rakhat ri thei aniu Ruangmei la khou bai kei ti luai, samei za tei aniu ha doi, bai kei ti luai. Bai kei ti luai dat mak khe, bai kei ti kahow tuang thina ai sa tuang e. Kazaeng tu bai kalou ting khatni sw khang da thau, lat kei ki ki thau ting cho. Tiki lat swna tu bai kei ti luai di ta tuang zi aniu la ra. Ai ti nu mak khe, critical thinking nangniw ganv khou tu, but why? But why? Than nu de, mi lat ri de, but why? Kum sw ti tu, kum dat puni, kum sw ti tu, kum dat puni, kum sw ti tu, kum dat puni. Kumna critical thinking ha, based on rational, reason and logic. Mi khou ti base na critical thinking hei swna dei. Kakhan khang na Ruangmei za hei critical thinking sw nimei hei, pupouc nunc ruina tu pi rengc khekna kakhanna sai doi. Pi rengc khekna kakhanna, pi rengc khekna aniu Ruangmei rui kakhan nimei ha, lat gay khou na de kakhan nimei, lat gay khou na. Problem nai pakhou na ruina pi rengc khekna kakhan puni doi aniu thu. Nungai pi ganv khou tu, zauc ngau zangna nungaina ha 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 twna kum sw tuang ti aniu a. Ryanra kaina sei mumei theimei ding the, lat gay lat lung the tw pi ganv khou tu pi rengc khekna kakhan tuang. Tiki nungaina bam pi ganv khou tu planning sw pi ganv khou tu pi rengc khekna kakhan thay mak tuang aniu ha. Nungaina kum kaganv lian khang swmai khang kummei za tei sw tuang ni. Critical thinking sw makmei nunc ruina ramh khat gaymei khat kasiam pat ngam tu hamh mak ge. JCB kasiam patmei hei icham chamna kasiam khatna padok padok pat tu hamh mak ding cho. Makhiat kasiam pat bammei hei ai kasei kakhan rap dadok dadok pat tu hamh mak ge na. Kum tina, kum tina, kum tina. Nepalmei nunc ni aniu ta lui mai doi. Kum tina neih khat aniu 2004 khou ta Mizoram khou aniu regional, North East tuang regional consultation sw tuang, Horticulture Department le twna. Ati Nepalmeipu hei Nepal thu rui kai the kamei ha, herbal tuang expert the tu tuang kamei ha. Japanesemei nunc ni ganv chanei tu guay parina mi nai ta. Apammei nunc guay sek. Aniu hei discussion sw tau the, Nepalimeipu tei pri rang a lana taw mu tar khou, ta lana nang rui sa bammei herbal leaves nunc pang khou tabui cho zauc khou, twna kapaeng thu ta parap. Ta thau rap tiki kamei hei tina, tabui sa neng, over confident nai kahow thau the kamei ta, hei thinuang ni gay tuang di chi. Hei thinuang ni gay tuang di chi, mathang mathang thinuang hei pinpo pinpo na sa bang tuang the tu. Japanesemei nunc guay zaeng zaengna than thau thi chi. Okay, sir. Why it is good for kidney? Thau rap tiki, Kakhou thu kamei hei bag, bag thau the. Okay, very good. How it is helpful for liver? What is the chemical content in these leaves? Sa ra pw khou thu, pi rua thau ti zimei na. Ladau thu nungai hang na mei thinung ni gay e, hei thinung ni gay tu bam pu zo. Kabaanc thei be tu tak how thau tina, sa pat ta mu thau tina. Critical thinking. Kum tina, kum tina, kum tina, kum tina. Ram Guinianglongmei Beatrice ai di tu khuak, siak, pak. Tu khang ti doi, nangniw rui kakhanmei thiak ha. Mei ti suai tu mak khe kamei ta. Kamei sa aniu tuang society khou ho, ho bam gaymei hei critical thinking ramei tin the. Creativity. Taanvmei bam kathui khou idea kathan. Doing the same thing but differently. Make note of this. Doing the same thing but differently. Kandih khou taanv bammei hei kazat khatna liklik thu kum de tiki, many people are doing it differently. Kathiak ta market hei, market liklik de tiki, tabui zaeng khou rui taw hei online market sw bam tuang, tabui thiak sw bam tuang ni. Mei ha creativity khou nai the, innovation, kathan kathan, idea kathan. Kumna sidau kan demand gay liang ta nimei ha innovative swmei, creative swmei mansei. Mi hei nangniw tuang career pang khou demand kauh liang ta nimei the. Adaptability. Mi hei thu aniu khou mpeyna nai thu nai e. Aniu hei meic rammei tei adjust sw the, meic rammei ta duang the e. Situation khou tei adapt sw the, flexible swmei doi. Kamei ki ai nangniw khou salou nimei khat nai e. Aniu tuang society khou ai thu kummei za doi, sa tanmei ni nai doi. Hei ti kum sa nuhmei. Ai thu kummei za doi twmei ta nuh mak khe ta. Integrity thu nai ni de, kamei ki thu adjust sw ni de. Ai thu kummei za doi twna sa mak khe thu ai adjust sw zi sa tuang na. Doi, ai thu khaganna twmei za doi tu kummei ni. Nkhiang ganv twmei, twmei za kummei ta. Kum sa lang ni he. Time management, kaganv. Mei hei soft skill nunc pang the hei a. Kaganv, ai rui taloumei kandih pang khou kaganv sinsw sui liangmei thu Japanmei the. Japanesemei nunc guay ha. Kaniw thu kaganv cha bus, karamhmei tuang bus service, karamhmei tuang metro train, train nunc pang, karamh office meeting kaguay hei kaganv charap, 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 charap. Kaganv chamei twn gaymei twmei ha. Ai example khang salou ni e. Japan khou hei kai khou ruina office ta nimei ha bus khou dungcna ai khwang zu khou office tang puni twna sa ngam dina ci. Doi, ba kai khou rui ta thau ra ba khou atuang office hei khwang zu khou tang puni sa ngam dina. Kazaeng thu mi tuang bus station khou tei mi tuang bus number khwang zu khou guang ki khwang zu khou tang puni twna samei ta. Charap, charap, charap bam puni na ci. Tiki aniu Imphal khou zau, Imphal khou na sini auto dungc ding the. Ngai khou ta mi watli. Khwang makhai, khwan zu. Sumo, Noney tamei, Tamenglong tamei guay, siluan thu kaganv chamei bam ni thaymei doi. Ai ta katummei bammei luan khou thu luai the, khwang pangu makhai ticket khou thu hi chui haklou puni diki ni. Guang da pa khou thu khwang charuk, khwang charuk makhai khou tatlum. Tukumna kaganv khwan ngam khang, kaganv cha mak khou tw ruina, kumti thu ai office ta nimei ha. Atuang car lumei thi nuhmei na. Atuang bike mei the ai office kaganv tat nuh mak khe na. Kumti thu syan azu maan tha ai. Bus khou tat nuhmei ta. Ni. Kaganv cha makpui zaeng khou ruina, aniu sarin pina maan, kandih khou tii maan bam tuang e twmei aniu thay mak tuang. Sei hei, India khou na sini, Delhi khou, Mumbai khou, Kolkata khou ta tiu taanv taanmei guay ta. Ra swna, ni. Lairik chammei nunc guay tian the, louthuan zayna lairik chamna ta bammei ki, aniu khou ha, relax. Aniu tuang thiak kha ni, easy going, relax. Kaling thu, louthuan khwang charuk makhai khwang chanei khou school tan tuang doi, aniu ha. Chu pi ganv khou tei lairik cham ni tuang thina ci. Sei hei, Bangalore khou khwang school tu bammei tu khou tu aniu khwang chanei, khwang charuk makhai le cham dina ci. Ai Kathmandu ta the, country hei zu ai ta bammei ha, breakfast luai rap, louthuan chu ri rimei ganv khou de makai lairik cham bam gay ma. Aniu khou thu, nap tu kalouna, cheng tha cheng tha ning twmei ganv khou guangna, assembly dingna, lwmluangna guangna, lairik cham thau ra twmei ding tu. Maths kummei cham thau ra ba khou phiang, phiang, phiang bam gay tu. Gut mu tuang. Ni, lwmluangna ma mak khou. Taw ai sa bam si, azu gut chu, azu gut mak chu thau thay ni. Lwmluangna khou e sa bam ra ba khou. Hei zaeng ruina kaganv chana sinswmei, kaganv sinsw thaymei twmei ha. Thukmei the, collaboration. Thukmei, Soft skill khat the mei hei, how to collaborate with one another. Kumna learning system khou ni school kaguay khou mei hei sw o, project based learning, cooperative inquiry, mei kummei tuang learning method si sinswlouna alau nunc pang ganv padeih pungu ganv ruh dau ta tidungc kaduailou lana, topic khat tiilou lana, let them learn together, discuss, consult one another, cooperate one another, collaborate one another. Mei thukmei the, sei Ruangmei society khou sa ta pan the, khou hei aniu Liangmei, Zemei, Puimei ni bam khwang e tiki tu Ruangmei sa tei Liangmei ta sa tuang the na sa kakhatlou pu de. Aniu zat khou hei kariumei twmei khat sing kariu thang bammei ta nangniw alau nunc observe sw di ni. Nangniw puipu guay, nangniw khou suang kandaimei guay khat si kariu thang bammei twmei zaeng. Meic rammei politics guay ni aniu maka US khou thu, tabui a Bill Clinton now ta kazanc tei Hillary Clinton ni. Hillary Clinton ta ganv khat ta contest sw nganvna boi kum ra makai taanc cham ta dat kadi ci, collaborate swna taanc ngam dat di ci. Aniu khou thu vote khailou ri ding thela, panty sansaeng zauczihmei di tha. Congress le BJP twna bi tha, kaikhunmei khang chuang zinzian thau rap tuang the. Nuhmei ta sei hei, nummei tu ti, IM nai the, K tu ti, K kanei nai the, zup tu ti, zup kanei nai the. Aniu hei khat civil society Zeliangrong tu ti, Baudi Union tu, Ruangmei tu ti, RNPO le, hei de ta, de bai de tu, sin, zin bammei guay hei collaborate sw thay makmei twmei hei aniu khou soft skill gat tina the twmei nangniw alau nunc tu thay dat nina ti doi. Kumna collaborative swmei twn tei pumtan nai e, mei twn tei idea nai e twmei tei nangniw lwmlou o na doi. Meic guayna tuang idea twn ta kumna collaborate sw thay ni nai e twmei hei. Emotional intelligence. Mi hei aniu stress manage sw thay khang, aniu tuang emotion sw thay khang, mei naimei hei mpeyna thukmei soft skill khat the, emotional intelligence. Sei hei aniu ha emotional sw liangmei khouringh khat the aniu za ha. Emotional swmei swmei aniu thay ni tha. Nangniw kapla bo. Kapla the sa ti emotional sw tin the. Self awareness thay tu doi. Nkha kai mei thei makai khou tagu ra bagang khou zau thay mei nai sin kap bammei lun how rau tu mei mei dui suai kai thau rau ni. Nangniw kum tha kum the emotional sw tin thi doi. Nangniw lung pum tan bo. Nkha rui la sa rap phing thau nang rap ni. Theilou thi luai de tu thau nang rap ni. Baanzay thau nang rap emotional sw tin thi doi. Nai sa ra ram tuang e. Akai Zeliangrongmei nunc guay ta ha, Indiamei tuang Prime Minister tiswlou kha. Neih khat nungc tei ruina Pakistan thu nuclear bomb tu tang the hei the. Ai khatmei ai ni. Kazaeng thu, khou tei Kashmir khou tei kaina Pakistanmei underground guay ruina ganv nei kaluai ta san thi tui twna kaina Prime Minister ka poulou rap pa khou ni. Sala hang ma lang e, pat pat ti thu nuclear nai ta thau rau khou ni. Baanv puam tingna kazit thau rau khou asan mak khou nuclear bomb tu rap ni he. Aniu lungpuam tanmei twmei hei emotional intelligence khou tina gat bam tina e. Mei tei aniu alert sw khang kage nai tu tuang e. Hei le kazauhna meeting pui ganv khou, ram khat discuss sw pui ganv khou, kala dou critical thinking kanei relate swna ni. Hei ku kum tina ganv khat rui lau tha dingna sa ra pui ganv khou, bai nang sa bammei ti nuhmei. Hei di ke, hei di ke, sa ra ka, ai kummei ti tat the. Kalang khut, baanzay thau ra dungc nuap. Hei guay ni emotional swmei tuang indicator pang thi doi. Ram khat kamei saloumei ti laalou ma rap kalang khut. Thau ding ram nuhmei ta ra baanzay the, ai tat the, ai ra. Nap chin tu mana tat tan dina ni. Nap suang tu tin khang dungc bammei nunc guay ti sini. Hei guay hei emotional swmei tuang kalang tanmei, hei kummei kheng thay makmei lungpuam tanmei guay hei emotional intelligence tei aniu khou tina hian ku khang nai tina e, twmei tei thaylou khang kage nai the. Mi ti kumna, zaengsi kei ta pui ganv khou ne, kham ngam mak tuang, depress sw tuang aniu ha. Kumla twna suicide sw khang kummei, khou ti ka, zauzang khang ram khat gay makmei tuang extreme step laa thau khang sw ra ra bammei guay hei ni, emotional intelligence khou tei tina, kau ku khang nai tina e twmei tei thayna nangniw exercise sw o twmei tei nangniw khou kum salou ni e. Hei le link swna resilience. Nangniw tuang individual ganv khat ganv khat hei resilience sw khang kage nai e. Twmei tu resilience twmei tu rubber kumna. Rubber ni. rubber hei pin palou sini, gu han dat, pin palou sini, gu han dat ding cho katuang original size khou ta ni. Mei kumna nangniw khou ramh khat force akhat rui bak sini, stable sw ngammei. Ni, mei kummei mei sw ngam khang nangniw tuang attitude, nangniw tuang mentality, nangniw tuang thinking, hei guay tei resilience sw khang. Sw o kummei tu thei, nangniw strong personality sw puni twmei tei. Khou rui networking, alam thay khang, khat le khat ta connection sw thay khang, reach out sw thay khang, Facebook khou the, khat khou the ni, na ai example khang saloumei, seiluan hei, aniu Ruangmei society khou ai katina thay bammei experience hei raclou ni e twna YouTube khou ganv se ruina, oja nang tuang tei YouTube khou pat ku thona suggest sw bamna ai pat ku na. YouTube khou ai pat kumei hei, Tazei Public School tuang objective pat kulou e, land issue khou pat kulou e, khou ruina payment for ecosystem services luan khou pat kulou e, khou ruina system thinking tuang luan khou pat kulou e, kum pat ku ba ganv khou hei. Maansei zauhmei khou thu more than 14,000 viewers nai tu. Kummei ki, mi tuang channel subscribe swloumei tu only 800 something. See? Seiluan aniu discuss bam khou aniu tuang colleague panty dinc ruina, Tazei tuang group khat khou sana, nangniw ni kumna cho, mei banzungna ti click swlou khou na che, hei di, kung bam ni kumna, click swlou rap tio, kaman, man thuy tu hamh ma, sa bam kumna ni. Networking swmei twna samei ha, there is no wrong to just subscribe it, right? Kummei ki aniu tuang mentality hei swlou zi da. Ai ramna di ne. Subscribe swmei twna samei tu, we are enhancing our connections. Ai samei atuang YouTube tuang channel na hamhmei doi. Whatever channel that you like, subscribe it. Kummei tei kamei tuang message guang ta ta pi ganv khou tei nang khou message guang pa ning cho ni, pop up sw ning cho ni. That is how you build your network. Now LinkedIn kummei, Instagram kummei, Facebook kummei, social media khou, how do you connect with other people? Professional swmei khou, idea khou, make your friends. Gay makmei luan khou thu hamh e tiki, gaymei luan khou kumna sw nung e tu tuang. Self confidence, kala dau ai, thau ding rey khou, yes, we can, twna samei tei. Ai example gaymei sa ra bam tuang the, Obama tei mei guayna thay ding e ni. Thow rammei cho? Hiya. Obama tei thow rammei da. Ngang khatna sini phut phuna salou kham o. Obama ta bammei hei US tuang first black president the ni. Meic guayna thayna bammei ti the. America khou hei meic bangmei le meic mumei kanei hei mpeyna chanamei kena. Meic bangmei ruina usit mak tuang meic mumei guay ta ni. Mei tei taw ni nai bammei na. Kum tina Obama kai ruina president khang election khang contest sw puni twna samei ganv khou, meic mumei rui tian, meic bangmei rui tian, America khou bammei guay ha. Baihmei khou thu, tina khou thu gaymei the tiki thu, president khang chang thu America khou meic mumei ta thu elect sw tuangmei hei ti ci. Hei hei Americamei tuang idea the, kaniw ni kum kakhan bam de. Aniu Americamei khang khou suang khou thu aniu rui thu hianmei e, hianmeimei khou thu ni. Americamei suang aniu hianmeimei lam naniw thay dai. Nang khat ruina idea kaimei khat pat ti ra khou aniu zan rui kummei la sa rey liang puni bo. Idea kaimei khat rui thau dingna suggestion ti ra khou, sadaw rey liang nimei twmei la sadaw rey liang puni bo. Aniu thay da. Ya. Oi tuangmei. Hei ti, i cham cham pui la da, kumna zang ni, ning thuk lang a. Ganv khat ruina idea kaimei thau ti rap khou, aniu zat khou thu sa rey liang nimei hei oi tuangmei. Thek thu, hei sang de. Aniu society khou tu doi. Kumna ai kiuna sa sa bam tuang e, Neil Armstrong bu kumei pu tui. Ruangmei na ra khou puanlou khang. Bu ku tang tuangmei kamei. Ni, bu kumei pri sa tha ra khou bai thek thu. Nang bu kuna kai dap khou ruai daplou puni, ni de thau ra khou. Mathang khou bu kumei la ti sa ta bau tuang mak khe na kamei ni. Kasan gay the kamei US khou puanloumei ta. Meic kumna Americamei Obama tei ni kum uay the. President khang sw pui ganv khou America khou ni sa tu sa tina. President khang chang thu meic mumei ta thu tii pale tan sa pui ganv khou tei Obama now rui sa tuang e na. Yes, we can twna samei a. Mei lat tei sa prap pui ganv khou Obama now rui kum sa daw bo. Yes, we can. If you support, nu di ne, aniu ku pan di ne, twna sa ra pui ganv khou. Mei lat tei kakai tuang election campaign lat kumna, yes, we can, yes, we can, twna gu ra pui ganv khou, kum vote ku chak rap si. Ni, ku chak la twna, they made the history in US. First black president sw katuang the, Obama kai ta dai. Mei kumna, nangniw ramh khat ta ni pi ganv khou, confidence naimei ta soft skill the, nang rana nang ta lwmmei ta. Ai ngam puni de twna samei ta. Atuang life experience ai katina share swlou e. Ai mpeyna lungsina, ai ni karam thaumei e. Kummei ganv khou, graduate 11, 12 nangniw kumna cham bammei ganv khou hei, form fill up sw khang chin syan makna, maruak lau thu maruak rey ta la twna, mei maruak tei nungba khou kuzual la twna, mei syan tei rui phungc key dana form fill up swna ai ni lairik cham guangmei mei the. Lungsina, syan makna. Mei kum bammei hei, ai foreign tu lairik cham ta khang tw bi ganv khou, yes, I will go twmei hei, atuang confident the, atuang determination the. Kummei ganv khou sei tu ai rui ningmei tu foreign country khatna khou si talana lairik cham ni twmei hei ai rui tammei de. Kummei ki, Rav rui ni nzianlouna tau tu more than 10 countries. Ladou maruak reyna, galau thu maruak reyna, aran tu ni maruak reyna phungc lana lairik cham ta bammei tei, America khou guangna ruan ta bam da khou thu arana kakhan halouna, which? Manuang singkhou thu maruak rey ta bammei sw ni sei ha. Kummei lun tha hei a twna, mei rana tu kakhan mang mang lang bi ganv thu nai America khou guang da bi ganv khou thu ni. You can do that. And you can do much more than that. Nang rana ta, nangniw lwm ra pui ganv khou doi. Yes, we can, twna ai sa kahow bammei ti mei zaeng rui the. Yes, you can. Nangniw sw ni e twmei twn tei. Sw ngam puni de, sw puni tw gu re tw thei. Ngam puni de twmei tei. Self confidence, mei tei soft skill khou the twmei tei ai salou ni e. Leadership and influence. Na nangniw rui na sa bammei, taanc bammei, gaymei guay ta influence sw thaymei. Ganv khat ta tina kathoulou thaymei, tina motivate sw thaymei, inspire sw thaymei tuang, naimei tuang tini soft skill tei tini. Hei tini nangniw panty khou nai khang sw khang kage nai, mei kummei influence sw thaymei ta tei leader twna kaw e na. Leader. Saengzay thaymei. Influence sw thaymei ganv khat ta. Ni leader tw bammei hei commander ta hamei doi. Real leader thu. Thei khou dungcna latrine tham bam sini, kathiak rui, kalasa rui, katuang taanv ti rui, motivate sw ngammei, inspire sw ngammei, influence sw ngammei mei ta tei leader twna sa tuang the. Leader kachangmei leader thu. Ni, kumna nangniw ni, mi kummei tuang influence sw ngammei tuang maansei sw khang mei tei soft skill twna kaw the, mi kummei tei nangniw khou nai e tw the. Hei zaeng khou rui na, mei tuang soft skill guay hei nangniw nai e tw the. Tau hei aniu tuang another speaker, azing a rui na sa dat nimei tuang career option pang sa kai nimei. Nangniw rui na mei kummei intelligence nai bi ganv khou mei kummei tuang career option la nuh e twna sa kai nimei guay khou ta, mei tuang soft skill hei foundation the. This is your foundation. Mei mak rap tw the. Example khang khatna ai salou kham puni the. This soft skill must be accompanied by value system, strong value. Katu ai sa thau reymei ganv khou good human being sw o twna saloumei tei doi. Mei khou example khang, maansei hei syan nai khang, number one. Number two khou power, ngam nai khang. Number three khou knowledge, wisdom, ningting nai khang. Kummei ki, mei maansei tei tawmei soft skill hei mak khang, tawmei value system tei mak khang, danger the mei maansei ta. Example gaymei ai salou puni doi. Hitler, Jews mei, lakh 60, 60 lakhs khan zauc. Manipur mei total population kanei zu dau kummei ra ta Hitler tuang leadership bang khou swluai tuang thine. Hitler hei syan nai the. Hitler hei ngam nai e. Hitler hei knowledge nai the. Kummei ki kamei tei soft skill rau e. Kumna twna kamei tei value system mai na, nzianmei, chwncham khang peace tu kummei value system tei mai na. Kumna ganv khou danger sw tuang the. Maansei hei ningting mak, syan mak, Ngam mak tu thei, meic si sini beramei doi. Kazaeng tu corner khou ti si nganlouna taanv kan de. Kummei ki, if you have money, if you have power, if you have knowledge, kumla tana soft skill, value system mak khang danger the. Another example, Pol Pot twna kawmei Cambodia khou khat nai. Kamei hei just 40 years back, nangniw internet khou niw pat ti zauc de. Killing Field twna Cambodia khou nai e. Mi twn ta Pol Pot twna kawmei pu hei rui na, karamei jati sam ta kamei rui swluaimei ha, 30 lakhs dou swluaina. Azu a, 30 lakhs, karamei zat cham di, Ruangmei rui na Ruangmei cham ta swluai kam tuang di ha. Pol Pot twmei pu rui swluaimei ha. Kum tina, kamei syan tu nai the, ningting na nai he, ngam tu nai the tiki, soft skill, value system mak tina ci. Maansei swluaimei gay mak ding e twna kakhan pat thay ti mana ci. Hei zaeng rui na kham khou ai wrap up swlou nimei ha, nangniw career option gaymei azu sw bam sini, syan sin bam sini, ningting nai bam sini, ngam nai bam sini, nang hei soft skill mak ge tu thei, nang hei value system strong sw mak ge tu thei, you will be a dangerous person in our society. Mark this word. Mark this word. You will be a dangerous person in our society. Doi. Kum tina ai rui sei nangniw khou challenge swlou ta nimei thu, nangniw thu kum dat ri tho. Nangniw daic thau dat pi ganv khou thu, taw career option azu aniu tuang resource person rui salou dat nimei tuang gaymei guay tei laa tat pi ganv khou, nangniw ngam nai puni the, nangniw ningting nai puni the, syan nai guang puni the. Mi ganv khou tei value system tei strong sw o, soft skill ti nai o. Kumla twna aniu kandih ha, let us create this place as kingdom of God. Ravguangc tuang guangcdic ni, chuzaenghmei kandih, mbaanv thaymei kandih kasiamh khang nangniw baanc khou nai the twmei salouna luaimei sw kan the. Meic guayna ru khou Ravguangc suaihiam gayna tiilou di tho.